Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pi anak de ayah balahan nyau bundokan luang banyak setampang di mamaknya. Gadis nan Jombang rancak rawi limpapeh rumah nang gadang sumarak foto junagari paminan alam Minangkabau. Kamari-mari malah duduk nak ado sebuah ya katokan. Cuba dengarkan jale-jale, simakkan bana nyatu-nyatu nak dapat paham maknanya. Sebab tiap kalimat bahasa saran tutua bertembak balamat. Sepatah kata disabut sanggup bicara nanya. Dawai di hati dan badan tiang tatunggang jadi nasihat. Wujudnya pitaruh ayah. Oh, pia anak de ayah balahan nyau bundokan luang banyak setampang di mamaknya. Maka menurut orang cedek pandai, adalah 7 tanda-tanda orang berbudi bermartabat. Iaitu non pertama, kalau mengecek bahakimah. Bapikia apa yang patut dikatakan tapi pantang mengatakan apa yang tapi kia. Kecek lama hendak menggisia kata boneh memaliaru. Kok bana hendak tabandiang kok kare hendak tersolang jadi penawar orang banyak. Itu yang pertama. Dan kedua, kalau menolong hendak ria. Suko baragiah basidakah penyantun ke orang hendak paibo baki si bansai. Tapi memberi karena Allah bukan mengharap pembalasan atau pujian dapat sanjuang konon membangkit ya mahamun. Dan ketiga, kalau bakato indak sombong. Kok roda sedang jatuh, kok tampuak sedang bagatah sombong takabu abajawahkan. Sebab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda dari sumbunya alam berputar jo iradat. Kini basah isu kok karyang nan jatuh musi ke bawah di sinan rimah berpilih. Nan kampe kalau bantah tak pendandam. Kok tumbuh bersilang kato, selisih paham dalam rapek batuka pandang semua gadang inyo bermuku manih dulu. Perundiang berbatih bainggoan dapet dirimbo hilang disamak dan batin pantang kemeranggang. Dan kalimo kok susah hendak tagamang. Nyampang cobaan nama limpo, awak bansai penyangki ampia dum sana jadi orang lain dan sayang lajajok pulo, inyo baiman taguah juo. Pantangnya mau upe-upe menyasa menyadaun tuang. Atau idik menyisia-nyisia rendah diri je semua gadang rasu minder kata orang kini. Dan keenam kalau disapu tidak penyingguang. Ku ado nan tuo banasehat datang karitik dari kawan tibo banjangan kiri kanan di suku hati ditarimo. Bukan marabo memburengih emosi nak manang surang urang sayang sangko jajo. Bukan. Kok talangkah inyo suri, kok terdorong inyo kembali rila je maaf dipuhunkan. Dan ketujuh, kok bagawa indak pembingi. Mencaliak kawan jatuh hasuk rasaki nan sadang tagak tali haram ke inyo rasa bingi. Syukur taloncek di mulu inyo membayang syukur di paroman gila memuji di menyanjuang berbagi rasa carwalisnya. Itulah nak sebagian tanda-tanda laku karena menunjukkan bayangan budi dari dalam.